عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل. Шина сахьабичух дуьйцу, оцу шина сахьабичо дуьйцу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. Элчано боху вайга: «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччахь валахь, хьо мичча заман чохь валахь, хьо къайлаха валахь, хьо гуш валахь, массо а меттахь АллахӀах кхералахь. «اتق الله حيثما كنت». Хьо миччахь валахь, АллахӀах кхералахь. «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Айхьа хьайгара цхьа вон хӀума даьлча, цунна тӀаьххье дика хӀума делахь, оцу дика хӀумано и вон хӀума дӀадоккхур ду хьуна. БохургӀа ду, Ӏеламнаха боху цуьнга, малайкаш дӀаяздеш, дика, вон дӀаяздеш долуш долу, и вон дӀаяздина долуш долу, и вон ахь дӀа а дина, дӀа ма яздиннехь, ахь цунна тӀаьххье дика дина, астагӀфируллахӀ аьлла, цунна дуьхьал ахь цхьа дика дахь, оцу тептар тӀера хьан и вон дӀадойур ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «إن الحسنات يذهبن السيئات», аьлла. Баккъала а, дикачу хӀуманаш вон хӀуманаш дӀадохуш ду аьлла. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Айхьа хьайгара цхьа вон хӀума даьлча, цунна тӀаьххье дика хӀума делахь, оцу дика хӀумо вон хӀума дӀадоккхур ду. «وخالق الناس», нахаца, «بخلق حسن», хаза гӀиллакх леладелахь, хаза юкъаметтиг леладелахь. КӀеда-мерза хилалахь, хаза дош олуш хилалахь, кӀеда-мерза хьайн чохь болчаьрца уггар хьалха хуьлуш хилалахь. ТӀаккха кегийрхошка, баккхийчаьрга цхьа кхайкхам бу-кх Ӏеламнаха массара а беш, уггар хьалха сайга а беш, юха кегийчаьрга хьалха а беш, аса а боху иза. Масала, дика ладогӀалаш. Вайга цхьа кехат доху-кх. Иштта хьарча а дой, вайгара почтера кехат муха доху? Иштта кехат доху-кх вай. Цхьана письмо даийтина хьоьга, хьаэца олу хьоьга. Цу тӀехь яздина ю-кх, цу тӀехь яздина ю-кх, масала боху, цу тӀехь яздина ю-кх. ХӀара кехат хьенехай ду, масала, Ризване ду, АллахӀа даийтина ду-кх хӀара. АллахӀера кехат ду-кх хьоьга деана боху. ХӀун дийр дара вай, муха хир яра вай ойланаш? АллахӀа хьайга цхьа кехат хьаделла хьоьга, АллахӀа соьга кехат даийтина, и муха хир ду, соьга кехат муха даийта АллахӀа? Ойла елаш хӀинца, Къуръан ду вайга доьссина, динна Къуръан ду вайга доьссина. Оцу Къуръан тӀехь АллахӀ Дала де мел аьлла долуш долу хӀума, хьарам мел ди деш долуш долу хӀума, ларло аьлла мел ди аьлла долуш долу хӀума, дика ду аьлла мел долуш долу хӀума, АллахӀа: «يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا», бохуш, масала, вайга бусулба нахана деш, хӀай ийман диллина хилла болу нах, «قوا أنفسكم», шайн дегӀмаш лардайша, хӀай ийман диллина хилла болу нах, вочу хӀуманаш ларлойша, хӀай ийман диллина хилла болу нах, къаьркъа хьарам дина ду шуна, хӀай ийман дилла, хӀай нах, хӀара ду шуна, хӀай нах, хӀара ду шуна, Делах кхера, хӀай нах, къемат ду шуна тӀедогӀуш, хала хир ду шуна, жоьжахате чу гӀур ю шуна, жоьжахате чу гӀур ду шу, хӀара дахь шуна Ӏазап хир ду шуна бохуш, Къуръан дуьззина ду-кх ийман диллина хилла болу нах аьлла. Вай тӀаккха ойла хӀун ян еза хаьий шуна? ВаллахӀи, вай цу Къуръан тӀехь, элчан хьадисаш тӀехь, вай цӀе ца хилар доцург, Мухьаммад кӀант Ахьмаде ду хӀара, Мальцагов, я Тайсумов, я Темир-Алиев бохуш, фамилиш царний ца хиларх, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи бохург боккха дуй буй, хӀоранга и кехат хьадеана санна ма ду вайна и Къуръан тахана. Ойла еш тахана, кехат хьадеа хьоьга, и Къуръан дуьззина ду-кх вайна тахана, хьенех ларло, хьенех жоьжахате хир ю хьуна, хьенех Делах кхера, хьенех элчан тӀаьхьаваза, хьенех йохк-эцар дика лелае, хьенех нехан хьакъаш тӀе ма кхийда, хьенех гӀийбат ма де, хьенех эрчу хӀуманаш даржа ма де, хьенех хӀара де, важа де бохуш, вайга къамел ду деш АллахӀ Дала Къуръан калам дуьззина ду, вай ийманаш хилла, и дерриге деана долуш долу Къуръан аяташ царний вай цӀе ца хилар доцург, цу тӀехь хӀоранне цӀе ца яздар доцург, валлахӀи, хӀо умматехь болуш болу бусулба нахе хӀоранга деана кехат ма ду иза. Ойла еш цунна тӀаккха. Соьга деана доцуш санна, ас дӀахьовзадо иза. Ахь хьайна цхьа Къуръан аят хезча, хьан цӀар царний хьайга къамел деш вуй хаалахь АллахӀ Дала. Хьайга эрчу хӀума даржа ма де бахахь, соьга ду хӀара, соьга боху иза хьенех бохуш, соьга къамел деш ву хаалахь вайна, и хаа дезаш ду-кх вайна. Ийман хилла вай Делах цхьа зимма кхерачхьана. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала ийман чохь нисдойла вай дерриге. Сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала и дерриге Къуръан лардинчунах, и элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат лардинчунах, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, элчан суннат тӀехь дезачарах дойла вай. Сийлахь хилла волуш волу АллахӀ вовшашна дезар лойла вайна. Сийлахь хилла волуш волу АллахӀ Дала ша ма де бохучу ма лардала ийманаш лойла вайна. Сийлахь хилла волуш, хӀай сийлахь хилла волу, я АллахӀ, вовшашна дезар ло ахь тхуна, я АллахӀ, хьайна муьтӀахь хилар тӀехь, я АллахӀ, хьайна дуьхьал дӀадига ахь тхо, я АллахӀ. Тхо хьуна Ӏеса ма хуьлу, я АллахӀ, тхо хьуна Ӏеса ма хуьлу, денна Ӏеса хуьлуш ма ду тхуна, я АллахӀ. Хьо а, хьан элча а веза ма веза хьуна тхуна, я АллахӀ. Хьайн къинхетам ма дахьалахь тхо, я АллахӀ. Хьайн къинхетам бе ахь тхо, бархӀ кхачо боцуш болу къинхетам.